Bee ba moris, maibé dala barak ema uza bee la tuir nesesidade loroloron nian. No komunidade balu mós la hetan bee tanba bee la sufisiente, kauza husi hahalok umana nian ne'ebé halo ligasaun ilegál, no ema balu mós uza bee la ho kuidadu. Atu garante ema hotu-hotu bele asesu ba bee moos, komunidade sira tenke ekonomiza bee no labele halo koneksaun ilegál, nune'e bee bele iha presaun maka'as hodi distribui ba abitante sira seluk. Tanba hahalok ligasaun ilegál ne'e prejudika ema seluk menus asesu ba bee moos, tanba presaun bee la to'o hodi halo distribuisaun. Nune'e mós, ligasaun ilegál ne'e nu'udar aktu ida ne'ebé kontra lei númeru 4/2004, loron 11 fulan Fevereiru tinan 2004, ne'ebé ko'alia kona-ba rejime distribuisaun bee ba konsumu públiku. Labele halo ligasaun ilegál. Kuandu liga, nafatin mai BTL para ita bá liga tuir padraun, tuir prosedimentu sira ne'ebé iha, tuir tékniku ne'ebé iha para ema hotu-hotu hetan bee. Se lae ema, família 10 bá leten de'it maka hetan presaun bee di'ak, o restu ne'e loroloron maka bee la iha. Labele liga DAP ne'e ba sistema transmisaun. Tanba sistema transmisaun ne'e sei halibur bee iha fatin ida, mai fali liuhusi kanu distribuisaun para ema hotu-hotu hetan. Nafatin fó korajen mai ita-nia inan-aman sira liuhusi ita-nia xefe na'in, xefe suku sira, xefe aldeia sira, fó nafatin atensaun ba ita-nia komunidade. Tuir dadus, populasaun iha Dili ho porsentu 80 mak halo ligasaun ilegál, no porsentu 20 de'it mak kontribui selu taxa. Tanba ne'e, hapara ligasaun ilegál agora, uza bee ho konsiénsia tuir nesesidade, atu ema hotu-hotu bele asesu ba bee moos.